E te iwi kia hoki noa ake ki te hui takutai moana i tū ki Te Whanganui-ā-Tara i te rangi nei, ko Matiu Rei te māngai o Ngāti Toa Rangatira. Tēnā koe, Matiu. Tēnā koe, Scotty. Ko koe te kaihautu i te uepu o te Ope Mana ā-Tai i te tau 2004. He pehea ō whakaaro e pā ana ki ngā kōwhiringa a te kāwanatanga mō te ture takutai moana hou? Kua he tīmatanga noa noa atu. Ā, te pēpa rīpoata rānei ā, kua tukua mai e te Minita, ā, ko te whakaaro roto i a mātou, he pai te tīmatanga engari mā wai he whakaoti i ta mea kāore anō kia kitea hoki e mātou, ā, ētahi take kia kia tōtika ai te hanga i te, i te ture hou. I kī te iwi o Ngāti Kahungunu i tā rātou hui inanahi, me tuku te kāwanatanga i tētahi momo taitara ki te iwi Māori, hei tā rātou, ko te taitara tīpuna. E whakaae ana koe kia riro i te Māori tētahi momo taitara pērā? Kare au te tino mōhio ki ngā āhuatanga e pā ana hoki ki tērā whakaaro, engari ko te mea nui ki au, kia hauhaketia hoki ēnei whakaaro e ara ake ki waenganui i a Ngāi Mātau, te Māori ahakoa te hui, ā, ā muri ake o ngā hui ka taea hoki te tirotiro ki ēnei whakaaro katoa, tērā pea ka taea hoki e mātau te hui tōtika ai mā, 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 mā mātau, mā te Māori, mā te katoa hoki. Engari e mea ana koutou o tō koutou rohe, nō koutou ngā takutai moana? Ā, koinā hoki te, te tino take i pupu ake ki waenga i a mātou, ā, e kī atu hoki te Minita, ā, kei a mātou tonu te mana o te, o te rohe moana. Ko tētahi o ngā wangawanga matiu i kōrerotia i tā koutou hui i te rā nei, ko te poto o te wā hei whiriwhiri i tēnei kaupapa, nē rā? Well, e, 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 e tika anō hoki tēnā. Uh, engari, e ara hoki ki te mea hou, ko ki te, kua takahia hoki kētia mātou tēnei ara, uh, ki mua o hoki i te whakataunga o te, o te, o te uh, ture o āianei nā, engari, uh, koinā hoki te, e, te, te mea, te, te ara, Ka takahia anotia hoki e matou. He aha te hohonutanga o te whakaaro i tā koutou hui i te rā nei, kia whai wāhi te Kīngi Māori me te Kāwana Tianara ki tēnei kaupapa? Oh, i ara ake hoki tērā nō tētehi o mātou, i te mea, kia, kia, kia whakaratarata hoki te kaha o te kāwanatanga i te kaha o, te, o tēnei mea te tino rangatiratanga, kia whai mea hei whakaratarata ai hoki, hoki ērā, kia noho pai mārie hoki te Karauna me mātou hoki te Māori, kia whai tētahi waka ka taea hoki e mātou te hoe ngātahi ai. E te taumata e Matiu, rangatira katoa te karere i a koe i tēnei rā, tēnā rawa atu rā koe. Tēnā koe Scotty, and tēnā hoki koutou.